Kuv me nplooj siab hlub, txog tas li no es koj mus ua koj lub neej nyob li cas lawm xwb os? Koj tsis nco qab kuv lawm los? Yav tas los wb twb tau cog lus hais tias yuav sib hlub mus kom tas tiam no no ne. Ua li cas hnub no txoj kev sib hlub, txoj kev npau suav tsuas yog ib zaj dab neeg lawm xwb los? Ntshe koj twb mus tau lub neej zoo lawm tus neeg kuv nco. Cas koj tsis nco kuv, thiab koj tsis nco wb cov lus cog tseg rau hauv nruab siab lawm los? Hnub no koj tseem yuav mus nrog luag ua neej lawm tiag tiag li. Yuav ua li cas tshem tau koj tawm hauv kuv lub siab mus? Ntshe tiam neej no yuav mob siab mus kom tas ib sim neej tus neeg kuv hlub. Ntshe tus dej ntws mus tsis muaj hnub ntws rov los. Tus neeg kuv hlub tiam no mus ua luag twg lawm ces ntshe yuav tsis muaj hnub rov ntsib koj dua lawm hos. Txawm hais tias tiam no tsis tau hlub koj thiab tsis tau tuv hauv koj lub xub ntiag lawm los ces kuv mam cim ntsoov koj lub me suav luag ntxhi, koj los me luag qab zib rau hauv kuv nruab siab mus tsis muaj hnub ploj li os. Kuv mam cim wb cov kev hlub rau hauv nruab plab mus kom tas ib chim. Tiam no thov kom koj mus nrog luag ua lub neej, koj tshav ntuj nrig tsuas muaj tag paj txi txiv lawm xwb os. Ces kuv mam ua tus nyob tom qab, ces kuv mam li nco koj mus kom tas kuv tiam no xwb. Kuv qhia rau koj paub hais tias hauv lub qab ntuj no koj thiaj yog tus kawg ntawm kuv. Hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg uas kuv yuav hlub tshaj koj lawm. Yog kuv mloog siab, tiam no kuv tsuas muab koj tsug rau hauv kuv lub siab los ntsis mus kom tas ib sim neej xwb os. Tus neeg kuv nco tas li no, ntshe koj twb mus tau lub neej zoo lawm. Thov kom koj mus ua koj lub neej tshav ntuj nrig.